I arwyddo'r Cymraeg efo'r myfyrwyr fyddai'n trio dechrau bob sgwrs trwy gyfrwng y Gymraeg. A wedyn mae hynny'n yn ffordd dda fydda i'n meddwl o godi ymwybyddiaeth felly. Aidod weithiau pan maen nhw'n siarad Saesneg efo fi, os da ni wedi cytuno flaen llaw, bod nhw'n hapus i mi siarad Cymraeg os nhw'n dallt. Fod ni'n gwneud hynny. So mae gynna fi fyfyrwyr sy'n siarad Saesneg efo fi, a fi'n siarad Cymraeg yn ôl efo nhw lly. A mae hynny'n gweithio reit dda fydda i'n meddwl. Mae'n tynnu siŵr bod yna ddigon o adnoddau Cymraeg yma i bobl ddefnyddio os oes angen. Ond dydy mae'n hawdd cael yr adnoddau Cymraeg bob amser. Felly fyddai'n trio. Dwi'n meddwl bod myfyrwyr yn elwa o hyn yn y llyfrgell oherwydd bod rhan fwyaf myfyrwyr yn defnyddio'r llyfrgell mwy na dim ond un grŵp fatha fysa un staff dysgu'n weld felly. Mae'r rhan fwyaf yn dod yma. Dim i gyd cyfewch achos dydy pob ddim yn defnyddio'r llyfrgell. Ond mae lot fawr o'n nhw yn defnyddio'r llyfrgell. A wedyn dwi'n gweld mwy na canradd na'r rhan fwyaf bobl dwi'n meddwl. Mae hynny'n helpu dipyn. Maen nhw'n cael gweld awyrgylch Gymraeg a pobl eraill yn gweithio yn ddwyieithog yma hefyd. Mae hynny wedyn yn ella hybu nhw i weithio drwy y ddwy iaith ac ella yn Gymraeg hefyd. Felly. Dwi'n datblygu adnoddau ar gyfer sgiliau addysgu, y sgiliau astudio hefyd. Wedyn fyddai'n gwneud sesiynau weithiau i fyfyrwyr ac i staff hefyd i ddysgu nhw am sut i gyfynodi ag ati. A dyn dwi wedi creu dogfen enghraifft i wneud cyfynodi trwy'r Word. A wedyn mae honno ar gael i bob trwy'r grŵp cyfan am ei ddwyieithog. Wedyn nes i greu hwnna yn Gymraeg i ddweud y gwir a wedyn cyfieithu hi'n hun lle i'r Saesneg wedyn, so mae hi'n ddwyieithog wan. A mae lot o bobl licio hwnna. Dwi'n trio creu awyrgylch Gymraeg a wedyn fyddai'n creu digwyddiadau llawer iawn yn y llyfrgell. Yr un diwrnod llyfr di'r un mwyaf da ni'n greu yma. A dwi'n trio hynny gyd yn ddwyieithog. A mae yna awduron Cymraeg yn dod i fewn i siarad. Weithiau maen nhw'n gorfod gwneud yn ddwyieithog hefyd lly. Ond mae lot yn cael ei wneud yn Gymraeg hefyd gwir. A wedyn mae yna ysgol lleol yn dod i fyny efo ni'n darllen. Mae myfyrwyr yn darllen iddyn nhw, yn darllen llyfr Cymraeg a Saesneg i'r plant bach. A mae'n gweithio reit dda, da ni'n cael o matha beth o'n digwydd yma. Ond mae gennym ni glwb darllen hefyd. Mae gennym ni glwb darllen Cymraeg a clwb darllen Saesneg a clwb darllen cymysg hefyd. Dyma gynnu nhw dewis wedyn pa hyn i ddod iddo fo. Mae'n trio dechrau bob sgwrs yn Gymraeg a gorffan bob sgwrs yn Gymraeg, fe'n trio neud bob sgwrs yn Gymraeg. Ond os dyn nhw ddim yn uniallu, na i ddechrau yn Gymraeg a wedyn dweud siŵr bod fi'n deud diolch neu satân neu hwyl neu rhywbeth ar ddiwedd bob sgwrs.